hayi sisi sendijonga la nandi bujonga umjongo wami ngirhamza ukushintsha njani soncedile ufike la nje hlala pha kuthiwa kunyuwe ngawa andizidinebe bethu nide nindibize ngapha kude le nto bendingenayithetha bikho nithi ndibekhona khawuyeke ube umona mfazi yiloo nto mntanam hawuyayi-awuta yinto ntombi yebethuna sisi silinde umuntu osuka etakasitati kanti tyini ixesha lonke kude kuthiwa kulindwe lo mntana kanti silinde umuntu osuka endodeni suka mani sisi bububhanqa muso uyintoni ke ukona ungakule ndiqale sisi unganqandi sisi hayi ndiyaqheleka apha Spa, I think uthethinya baby uyaqhela lo. Futseke. Utheni ngondathethelwa nguwe wena? Utheni ngondathethelwa nguwe? Hayi masungqela kakubi wena. Sungqela kakubi. Kodwa ndingusibali ku. Ndingusibali na kuwe. Tyini. Mamela nanze angojomo wakho. hayi khawume Andingekho jomo wakho. Ungezele. Hayi iyangezele mina ngicela kakubi. yeke Futseke kwa wena mtshana. Futseke kwa wena. Alinge mqele kakubi. yimani khanimeni simbulele khawume Asizungqanda. khawume Ngagezeleka bonke. khanimameleni ke yona nto ndinibizela yona apha ndifuna unixelela into yoba ngaba ndithathe isigqibo ngoku ndiyabuyela enkonzweni senze uxolelaniso kunye nosister B Good. so ndibuyele enkonzweni ke ngoku yeke ngihlola ke ngoku Nanseka. after everything wena ucinga ukwenza uxolo Sisi mamela nanze ivana. Ihleki. simanga Hayi ihleki ngithi umntu akathatha akokamhlola kanjalo ungayimamela into ithetha ngumntana. Akokamhlola kanjalo. Jonga lo nanzile. Love uyafuneka enkosini yayiqonda li-SC. Alright. Alright sisi ngijala ngithi. Inhle. mama isibeka bithina yonke ke ukule simbulele mntanam yazi uba apha ebomini xa ungumntu funeke ukwazi ukuxolela wesi xa umntu exolisa uthixo kaloku uyaxolela and uthixo kamfuna umntu onengqondo Ngeveji sisi. so yiyo le nto ndithathe eso sigqibo into yoba mandixole and xa kuxole mna apha endlini nam loo nto ithetha uba nonke izawufuneka nixole. That's it baby. Ayixoxisi loo nto leyo. Umuntu ogolozayo baby xa xolile itsho loo nto leyo sixole sonke ogolozayo aphuma apha kwamali. hayi nokuyanqoko sinokuyaphambana ke Andifuna uyingena ke lo mntana. Mna andifuna udetha. Mna idikwe dabu. Khona ngizenze idetha. Msana. Hey Lux, ndakamuthi uthwakuze kusasa nje uthwakuza uzonifuna apha. Yinto lokusasa apha fondini. Fondini. Awuliboni ilanga liphumile ilanga Fondini ufuna wena lide ligatse ezimpundu ilanga ukuze ulibone bakusemini ukusasa ngo. Hayi man Lux man Fondini. Hey! Siyani uyacaca uba njani wena? Awujoli wena. Wena uyacaca uba ujoli njani kwakusasa kwahlobo. Hayi Fondini hayi. Lux mabela mntanami. Kaloku mna Lux uyabona wena esi stage ufikayo kuso ngoku sesijolo. Umna ndadlula kudala. Ndadlula Fondini ndashiya isithuba esingangetrain ezimbini ezibheke eGauteng inoba wena ngelo xesha Mfondini wawungeka 14 ngenjenye usabona ngawo mabili yabona ke ntangam yabona ke ntangam khona uze ude ube kusasa kangaka apha uzothina apha sozobona nento sifojayo ngoku ntangam
uzothina poko kusasa mntanam ayiniphethanga kamandi, to be honest ayiniphethanga kamandi mani indaba yakarhadebe. Ndiyafuna mani sike siyijonge kakuhle mani into karhadebe. Yazi urhadebe iyanikhathaza into yakhe. urhadebe mfondini uhlala phaa kwaMary urhadebe. hayi imantangam ungayikude beke ndayiva nam le nto mani unabo ubuchwephe bale nto kakuhle ntangam kwatsa ngantoni kulaa ntwana. Mfondini mamela yithi ndikuphakele ngobunjalo bazo. Urhadebe kaloku uyava ugxothiwe usemina umntakwabo uyava ndampheleka ke sojo kaMary. imantangam urhadebe noSem bevana kangaka ngoku phela uSem emgxotha. Akusekho kuvana kaloku urhadebe ungulo ukhupha efaka amankara endlini ngamankara bhesayo ngamankara tswinayo ubhizi umntanam udlala ngempura umntanam. So kuyabonakala uba akayithandanga ke uSemina loo nto wamkhupha endlini. Athani nepapa ke wena ke mliyana. Mna ke ndisendiqale ndathi shwamshwam papa kuqala yaqona. So yabamba ngehloko mntakwethu yena mntakwethu bangaswe mna sendiqale ndashwabanisa ipapa rhorho so iyaba ngisekho ndikoti ke loku msabana so baba so ya iti iti kakhambele teyo phathele teyo ushwa dilibele ya mnaniya angilumeli kaloku hayi na shwabanisi la kalenda leswekile mos ne kalo kalenda Punga wa now. Using them low, using them low. Dad, yes, someone big enough. No, it was not this criteria. So, so. Oh, and then, they done it every young eye when you know so to say, there's a put in a man's as a city. Yabo, into hell, churches. Ngama ukuthi mapha njani ngokuthi noqala ngomntana njani kumntana ukuthi aqala ikhona indoda ekhapha ubani utata walo mzi kanti jonga indoda ekhapha jonga mamela fonini sothi kwedini kumyeva wale ngakho and futhi apha ndizanga ku emanthani uzenshareholder yami wena mebruli nje andize kumele noliya apha get a fork mangaki man get a fork ngaki kodwa ngisungiqala kakubi ukuthi aniqhele iqhotse panini xa uqhele iqhothe sathini wena awungalingi apha awungafuni bahamba funi bahamba fonini sungiqala kakubi yes silo njengamadoda ngeke silo njengamadoda ulana abantu ulana abantu ungathi nje wena akena bandla ngaki yazi labantu ayifoni yezi man bantu labantu xoniyeke ngaki kwathi sibe xhoxho nje amadoda ulana abantu dilwa nawe ngaki dilwa nawe fonini kwathi kwaba kwathi Tonyenga jinji intwana tshele Tonyenga kwaba kwathi Tonyenga tu Tonyenga yilo kwathi yilo man umahamba enchobani yilo sekuma yilo akabanga na mfundweni ndilongweni yap inoneza kusovita yena sovita yena kwathi jin intwana tshele intwana tshele Abdullah fonini zelimaza lemfana jonga zelimaza Liya tazamchita nani njangansilwa nani njangansilwa yebaboni nani njangansilwa ngaki tsonga napyosa kwathi suthi kuma problem Satana story time ubaselekile yaskizo ubaplakile suka mama ngokubuyile malume uqumbe leswekile betrade kuliuqumbile umezo bashekishile leta kapi ukhazulile khangela udano ke barekhile Yathanda unethi battery ne? Yathanda unditesta? Yathanda undivavanya? Hayi, man. Ezazitya? hayi man Ndiphake? hayi man Ndiphinde ndivase izitya? happy Ndivase izitya na ndiyakubuza. happy bendinakhe ndincokole namadoda ke sincokole into zesidoda Amadoda atheni molokuthi wena let him go. Izitya. bendinakhe ndincokole Ndicela uhambe uyovasa izitya. hayi kodwa Let him inzima go. ayinzima le uba ngoku kuzaba nzima noncokola neentanga zam ngoku bakhe Ndincokola ntoni ngabafazi bephepha ude uvuka udyase unxiba ishirt. Damn it. Cela ungene endlini uvase izitya. heyi hayi msiyana ntangam khayi ndithi qwaka mani
ndizabona. Inkciyo inamandla ne? Wena niyazi ngathi ngiyamthanda, niyazi ngathi ngiyamthanda ne? Uzoma apha ecingweni lendlu yami in my perimeter. Uzoba ngumfazi kwephepha apha. Niyazi ngathi ngiyamthanda kodwa nimani niyomnemezisa abatyalo tywala. Nibhala igama lacima ndiyalo nto leyo. Nifuna imali yakhe kaloku. Nifuna imali yakhe? Yes. Cima ndiyazi nto leyo uba nifuna imali yakhe. Nisela ngaye. Imali yakhe? Oh, imali ngebhesi. Mali yakhe. Imali ngebhesi. If I ever ndikubone up around apha endlini yami, you'll be hell to pay. Nonsense. Imali yakhe? Ulokhu unemali akazithethi izinto. Hayi bo, Tamsiyana. Nanam. Yebo doda. Hey, hayi madoda. Yo izinto ezininzi zimana ukwenzeka. Fonini? Akho nto kwenzeka emhlabeni. Hayi zinzima zimhlungu izinto ezenzekayo Fonini. Into emsuka kuwe ezanza. Kwenzeka. Hey. Le ndoda Fonini umeza wakho uLux. Hey ndisuka pha Fonini le ndoda ndiyabona ba amandla enkciyo ayongamele efondini ihliswa inyuswa yenziwe intokazi ndiyabona ba uzifakile inzipho kuphi Umeza uhlala kwabhi uhlala pha fondini ndithi kuwe nangoku uvuka pha akaboni noba kusemini ukuba kusekusasa kwenzeke nto ke ngole licabo ikothusile kuloo nto Fonini namjita uzobizwa kum ndincokola naye ngolhlobo wabizwa nguB wabizwa kwentwana encinci eliya Mfonini nditsho noba sekucaca ba ke abantu ababhinqileyo banawo amandla ungavumi Mfonini ukuphathwa ngola hlobo lento ba uzawuba ngathi ngokumntana omncinci Mfonini uxhaqulise man Mfonini man kutheni ngori ngathi ndivuwele nje khona nansi yona khadebe nongxaki bathi kuthe ngathi bayalwa nje yenza loo nto yabo ndiyazi hey Mfonini ngasiphi isikalo kaRhadebe vula apha Mfonini vula le gate uRhadebe lo soze ndithethe isikalo kaRhadebe Mfonini kwenzeka why ume apha kodwa Mfonini kuyaliwa phakathi yiza man ngithixo Emoni njani? Ngizaphinda. Emoni njani? Ngizaphinda kodwa. Emoni njani? Ngizaphinda kodwa. Emoni njani? Ukhwela wena. Andikhwela kodwa manini. Problem kum wena. Incwadi Fonini. Wathi ukhwela wena. Ukhwela wena. Akazula Fonini. hayi madoda yini man ngxaki hayi man Rhadebe myeke man Tamsiyana, libele ta. Nasibanga yakho manje ngicama jonga. Lento nzalimaza mamelani madoda amadoda afuneka angenze ngolu hlobo amadoda Fonini ahlala phantsi ayilungisa into kuthethwe yintoni ngole nto nizamkhuthaza Alungise kuthetho ngo. Okay. Iyandifuna le ntwana. Yiyeke isize kum xa indifuna. Yiyeke isize kum xa hayi indifuna. man akho nto izawuyekwa apha Rhadebe yihlani man Tamsiyana kana bahanja ta. Alifuni kulela kuzokhona manje. Ndiyayibona loo nto. Indlela kuzokhona Yeka le nto. Jota yanqanda ngoku ne. Xa ngima ufuna uphindiswa yanqanda ngoku ne. Ngobe ndayithwa yakho amhlongane jane. Ngiyeke buthi manje ngifuna yenza. awubonakali noba umbatshambatsha andiboni kwakhazi Abona njani apha msiyana? Abona ofa. hayi man Rhadebe khawuyeke man uqhushulule Mfonini ndandokuxelele Mfonini ngalento yakho hle nje wena uready for ukulwa hayi man Ndizayibetha ke mna ke le ntwana. Uyakhwaba, uyakhwaba. Ndiqhwaba ukuya nokuya ndizayiphinda. ayini man madoda yima man naki uzambulala man naki uyafa hey uyamchoka inombane le ndoda yeka le ndoda hayi man Yithela delele ngabantwana bathena. hayi Fonini wama ngohlobo Bayiyele kasisile ntwana senayo phe. Asidethe ntwana. ndikuyeke Tamsiyana. uyafa ndikuyeke Ndiyeke Tamsiyana because uyirashi yakhe. Uyirashi kangaki ne. Pawu jonge yamthethelela wena. Jonge yakuna. Tangibona ilokonya wena. Ilokonya msiyana. ezami Yeke. hlamba Hlambe, thet nawe. no Thet nawe phezulu. mchoke ngaki mchoke
Kancane mna Oh, kanaki.